Yu á sabi pe den lutu de, yu á sabi pe den baka de. King Taki anga Bagis. No, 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 no. Pe den lutu de, pe den baka de. A King Taki de, yu kan taki direct yere. Pe den lutu de, pe den baka de. Dat water is toch essentieel? Bagis di de ya so baka anga King Taki. A kondee mu booko. Is nonsens. 12 na 1. King Taki anga Bagis tapu FM 99.7. En ook tu un de tapu a buku. En ook tu tapu a tv tapu 8.5. Au. Fa a e go anga yu? Hoop taki ala sani e go bun. Un de a ini a King Taki tide a woensdag 15 maart. En un e presenteri yu a King Taki anga Bagis. Pe un e schijn wi licht tapu den actualiteiten a ini wi kondee. Yu kan bericht mi tapu a 8788547. En natuurlijk ook tu eventueel inbellen tapu a 485871. En dan zijn we meer dan ready om van gedachten te wisselen over den sani di e holi wi bezig a ini a kondee Saanan. Laat mij even zien. Ja, den man ben e aksi mi fu, laat me dat misschien gelijk zeggen. Luku, mi e begrijp en best wel. Ma a aksi aandacht is den ben e taki, haal wantu voorbeelden fu a bus sani. Onder andere den trajecten enke fa Paramaribo, Mungo, dyape. Dan, san e kai ya, Gado. Ah, dan a saka fu mi bolo, den dei ya a saka mi e bolo, te a moni no de kaba. Dan a saka dyape e bolo dan. Te fu kaba a pikinso di yu abi ya e bolo kai. Maar ya, den sama e aksi aandacht taki den taximan di e stop a drampi ape, taki den man e holi rekening anga overig verkeer di e kon pasa de tu. Inderdaad, mi seefi merk en so yu op. Dati den man e stop na a pasi, taa man e taki, taa sama. Maar het is niet altijd, mi á denki ala yuu na den taximan, yu abi taa sma di e go de tu di, efu a wan boskopu, efu a wan man a go luku. Dan a man e stop na a pasi. Want eigenlijk a mindii pisi, pe den wagi e tapu de. Natuurlijk yu abi wagiman di e kon stop na a sikin pasi. Want dat is ook niet zo veilig. Inderdaad, a overig verkeer di e pasa ape mu man fende en gang normaal. Dus den biya di e de ape, èn sama di e go de, dat un holi rekening ook tu, inderdaad, anga a verkeer. Dus den man aksi aandacht di a pisi de via den WhatsApp berichten di kon esde di un luku na. Èn mi denki taki a wan terechte opmerking fu holi rekening anga a verkeer di e pasa ape. Dati a stop fu yu na a pisi de no e sorgu gi opstopping a ini a verkeer, ma dati a verkeer kan fende en gang vlot, zeg maar. Ja, dus holi rekening na a pisi de. Wi o kon terug tide na a sani fu a nationaal dialoog. En ik wil het een beetje breder nemen. Omdat soms wi e haal wan aantal sani aan ya so. En vaak genoeg, of soms, Yu abi sma di no e begrijp te wi e poneer wan bepaalde stelling ya of te wi e tyari wan bepaalde sani kon na fesi. En soms te wi e du bepaalde uitspraken ya so, dan yu abi sma di e neem un kwalijk. En soms den man e categoriseer en als te zijn yu de a regering se, als te zijn yu e teki sma a ini bescherming of yu e yepi sama. Ala den sowtu nen de den e gi wi, ma un sabi taki wi e holi a nen fu a programa hei. En dati a kiin taki, dati wani taki wi e tyari a juiste fasi fu a taki kon gi yu. Un no e meke grap anga dati, omdat na dati na a fesi fu wi. Den man taki efu yu koti yu noso, yu poli yu fesi. Yu si, dus wi e meke grap anga a pisi de. Dan un si verschillende organisaties, te doo politieke partij seefi, dan a ini a nationaal dialoog di a president taki de a pasi e kon, dan fu waka go miti a nationaal dialoog, dan den man abi verschillende taki anga organisaties, anga politieke partij den e taki. En un ben hali a sani ya so an kaba taki, luku no, a moi, libisma abi en leti fu go in tapu wan uitnodiging, of fu sla wan uitnodiging af fu taki mi nái kon, a taki di un ben taki en kaba, ofu mi no kon, mi no wani taki anga yu. Ala sowtu fasi a kan waka. Ma san mi wani wijs erop, na taki wi mu de eerlijk anga useefi te wi e du sani. Yu si, son yuu, yu kan fende taki a langa bee, yu kan fende taki a so, yu kan fende taki na pepe sani den de, a ná tuutuu sani den de. Ma na san wi aksi gi. Te u luku, den wiki di pasa u baka anda, dan i be abi C47, i be abi Burgercollectief, i kisi politiki partij DA91, NDP, DU, NPS seefi, na politiki partij di wi e kai di no teke parti na vooroverleg fu a nationaal dialoog. Kai den man fu VES ook tu. Di no teke parti na a vooroverleg fu a nationaal dialoog. En wi ben leg ya so uit taki, enke fa a de ya, a nationaal dialoog sani, mi o taigi yu eerlijk, mi no sabi pe den wani a mu tyai u go, a roep fu a nationaal dialoog, mi no sabi san, tenminste den man di ben e roep ervoor, mi no sabi san den wani bereik anga en. Dati na a eerste pisi fu a taki. Omdat san ede meke mi taki so, yu e si, te u go a stembus, ya, dan inderdaad zijn er een aantal dingen die e haal yu over de streep fu taki, na fu a sani ya ede meke mi e stem gi a politiki partij ya, den beloof mi boo betee, den taki den o du so, den taki den o du so, ya. Oké. Dan yu e stem gi a politiki partij. En dan den politiki partij e vorm wan regering. En binnen a regering mi taigi yu taki den verschillende verkiezingscampagne e poti miti miti den kon na wan puzzel de moi, dan den e kon toon wan regeringsprogramma. En vanuit a regeringsprogramma de a wooko e wooko. En son yuu, a regeringsprogramma, a ná ala yuu a e abi ala den sani di ben de a ini a verkiezingsprogramma fu bepaalde partij moo. Bika na fiti wi e fiti toch, fu tu, dii, fo, feifi partij kon na wan. Dati wani taki yu mus puu a fu du fu yu, fu poti du fu a taawan. Son yuu a di yu ben taki e de ete, ma kande a over water pikinso, bika yu mus holi rekening anga a partner di yu anga en e wooko. Na so a sani fu a regeringsprogramma e sete. Oké. Dan mi e taki taki luku no, te un poti a politieke richting, dati wani taki na wan richting un o kisi gi, na wan richting un o go, te un stem, a uitslag de bekend. Ya, dati wani taki dan un o gwe na wan richting. Èn dan, kande fu taki en pikinso goofu, dan mi e taki taki un mu abi koobo fu a richting di un kisi gi, fu den sama di e tyai un, di un kisi gi, fu den tyai un gwe na a richting. Je kan mooi zeggen taki inderdaad, bagi libi, yeye, ma fu un fende taki a nái go bun. Tuurlijk, yu mag taki. Ma mi nái fusutan, man begrijp a sani fu a nationaal dialoog di den e kai. Èn daarom meke mi taki dan, bijna dan un kan tapu a hii verkiezing sani. Dan un kan e holi nationaal dialoog kon, dan un poti sma dan. Un e wooko anga a nationaal dialoog go doo. San a situatie di un de a ini a kondee ya nownow, a ná wan nyun situatie di Saanan e verkeer a ini. Yu kan go terug a ini a verleden, taki un ben pasa den situatie ya kaa. Ma na nownow ni a di ala sowtu nyun fasi de, èn ala man wani naki en slag. Tuurlijk, te den sani ya e pasa, dan taa man e toosi en ede kon enke redder, taa man e toosi en ede kon enke a ben o du en moo bun. Ma a e sabi bunbun taki a sani ya, baala, a e de, a e de. Ala fasi na du den kii ya mu du fu pasa a ini, ofu na a ten mu tyai useefi, son sani e du yu ya. Yu yee son yuu yu go a data, a data e taigi yu taki yu mu uitzieken. Dati wani taki a tan yu mu tan fu siki, a banda e tee, dan a fika yu. Yu si? So yu de a ini a recessie, na pasa yu mu pasa a ini a recessie. Yu ná a sani o du ya, pe yu o lon go gi a recessie? Yu ná a pe yu o lon go gi a crisis. Yu de a ini a crisis, na te yu mu tei ati, holi deki ati, un pasa a crisis. So yu a so sani de. Dan te yu luku, na FES, na NDP, na DU, na soso sama di ben e bali taki nationaal dialoog mu kon. En daarom meke mi o koli, ik noem ze allemaal grappenmakers. Ala den man di taki den no e gwe na vooroverleg anga Chan, alsof na Chan den e du, alsof na a regering den e du. Al had je 10.000 gezegd gisteren, un mu de eerlijk taki wan bepaalde politieke richting de ingebed a ini a 5 yali ya. Dus dati wani taki, den somen sani di den e leg uit taki we hebben zoveel adviezen gegeven, we hebben zoveel dingen gezegd aan die regering, a regering a wooko, a regering abi wan bepaalde richting. Enke fa NDP de, un sabi NDP richting anga bijvoorbeeld a regering a richting, vooral met name VHP, den de ver uit elkaar. Dus dan zal het niet automatisch zijn taki voorstellen di NDP gi, taki e worden overgenomen automatisch. Dati na puur politiek toli mi e gi. Efu yu e fusutan politiek, dan yu o fusutan mi. Yu si, dan yu abi issue di NDP e si fu los op a wan bepaalde manier vanuit den visie, vanuit den politieke denkrichting. Maar VHP heeft ook een oplossing voor dat probleem of die issue. Maar gelet op den man politieke denkrichting, dan a de een aantal mijlen verwijderd fu a denkrichting fu NDP. Dan wanneer je oproept tot een nationaal dialoog, dan op de eerste plaats mi leg uit kaba taki mi nái verstan in contrast anga politiek fa dati mu wooko. Dan zou je alle politieke agenda opzij moeten schuiven. Maar papa, a ini a politiek ten di un de, a ini a politiek libi di un de, di a regering de gekozen, gestoeld tapu a politiek, mi no denki yu o feni a sani de. Daarom meke mi feni taki den man e holi denseefi voor de gek, èn yu enke volk, den man e bruya yu. Daarom altijd mi roep op taki, meke un abi fitow a ini a regering, meke un gi a regering ruimte, meke a seti en termijn af, meke den man du san de a ini den vermogen fu du, anga san den man du, anga den inzicht, meke den tyai so. A wan persi den o tyai un doo, fu un feni taki te 2021 nen, un wani gi den a mandaat baka fu taki no, den man ya leg wan bun basis. Un feni taki a wooko fu den, den mu hali en go doo, dan un e gi den man en. Fu un si anders, dan un e handel anders. Ma den partij ya di roep op tot nationaal dialoog, de organisaties di roep op tot nationaal dialoog, èn den man no wani go na a vooroverleg van Nationaal Dialoog. Ik denk dat je die partijen en die organisaties, kort gezegd, yu no mus teki den serieus moro. Ya toch, fu yu o kai mi Bagili, taki taki un mus taki wan taki. A so yu panya boskopu, yu gwe na ala den famii, ala den umu fu a bee. Taki a taki mu taki, a taki fu a saki yu o du, a taki den mu taki. Na te den o telefon kai yu taki wi aki yu o de, kon meke u taki even. Kon u fiti mofu moi. On dei wi o poti a taki fu a wan sonde bakadina. Fu na a sisa de wi o go, efu na a omu wi o go, efu na a dda wi o go, go sidon taki a taki, da yu taki mi nái kon. A taki de mi nái kon taki en, bika mi taki kaba fa a be mu tyai enseefi. Da beina da a taki de, te u de a kondee, gaansama taki, da a taki de wi á o taki en moo. I si? Da na lolo yu de, anga fanya yu wani tyai kon. Bika te yu roep op tot nationaal dialoog, da a vooroverleg ya na wan belangrijke basis fu sabi taki fa wi o richt na nationaal dialoog, a discussie in. Fa wi o richt en in. Bijvoorbeeld, luku fa du e taki, du e taki taki den poti bepaalde onafhankelijke persoon fu lei a sani. Ne mi taki taki da u kan skoifi, da VHP, ABOP, a hii regering kan skoifi go a wan se. Ma sowtu politieke regering o du a nonsens de? Wat a wan nonsens. En je kan één stap verder gaan als mi leg uit toen NPS feni taki a e kmopo a ini a regering. Mi taki vooral te a e go tapu a gebied fu onderwijs, u de na wan cruciaal kruispunt. A minister di komoto a NPS introduceer wan model fu onderwijs. En zo'n onverantwoordelijke partij di NPS de, wan partij di e denki enseefi, yu e si puur taki, daarom meke den man du ala den sani anga wi a ini a binnenland, ala den ten di pasa ya, omdat den man a denseefi den e denki. En yu e komoto, yu no abi niks te maken anga a onderwijs. Di eigenlijk go wan pasi in, di u de na a bigin fi en ete, u e worstel ete fu a sani feni wan bun basis. En yu e komoto, en yu e kai a minister fu komoto, fika a onderwijs gi sanga alen, u fika a sani a wei, fa a wani da a go, na dati NPS du. Da als politieke partij di e draag wan nationale verantwoordelijkheid, doe je dat niet. Dus het bevreemdt me niet dat den man no e go na a nationaal dialoog. Wan stukje verantwoordelijkheidsgevoel no de na NPS. Zo alleen kan ik het aanmerken, niet anders. Te doo NDP seefi. Want wanneer we een serieuze dialoog op gang willen brengen, dan moeten we een duidelijk vooroverleg hebben, ja. Dus san a president e du, den e du enke na wan, a president e rek sani, a president e disi anga dati. NDP di e taki ya. Omen leisi a president fu den no taki nationaal dialoog sani? Omen leisi a president, a voorzitter fu den di taki a sikiifi biifi de? Omen leisi a no kai sma go anga pampila ne en de? San fu den sani dya teke? Dus eigenlijk yu e wani taigi den man soms taki meke den man sodemieter op. Want den man na grappenmakers. En den man no de serieus. En je kan deze mannen niet vertrouwen. Omdat na yu enke samenleving den man e bruya. Daarom meke mi taki, wi enke samenleving, wi enke natie, wi enke Saanan kondee, laten we Chan en Bravo de gelegenheid geven meke den man tyai a kondee naar den inzichten, naar den kennis, naar den wijsheid di Gadu gi den. Papa, u tyai a kondee. Un no luku den man ya so, den man ya na grappenmakers. Ala den man di taki den no e go a vooroverleg, zijn allemaal grappenmakers. Je kan ze gewoon onder één kam scheren. Anders dan mag je die politiek, dan mag je het opschorten. Efu a fasi fa den man e taki aba a nationaal dialoog, dan mag je die politieke regering opschorten. Ja toch? Dus wij kunnen deze jongens niet serieus nemen. A no NDP, a no NPS, a no du. Ik zeg, als je serieus bent, dan maakt niet uit omeni sani yu ben poti a fesi. Nee, a yuru fu nationaal dialoog de, een vooroverleg. Ik vind altijd dat het goed is dat yu abi wan vooroverleg, dat efu yu wani taki na fu wan vlot verloop fu a sani, dat is goed. Efu na wan duidelijk beeld fu wan goede samenstelling fu san mu kon langs na a nationaal dialoog, het zijn yu o creëer wan basisgroep, wan hoofdgroep en subgroepen fu behandel bepaalde issue, maar dan moet alles duidelijk zijn. En morgen, a no mu bevreemd yu, ik laat je alvast weten. A no mu bevreemd yu te a nationaal dialoog o de, te a inrichting o de tapu wan bepaalde wijze, dat dezelfde man di no go na a vooroverleg ya o abi kritiek. En dan wi o taigi den fu den tapu den buka. Bika dan moet je niks komen vertellen. Je had de gelegenheid om te gaan, om fu go na a vooroverleg. Het zij yu abi ideeën, het zij yu abi denki, het zij yu abi manieren fa yu e denki taki wan inrichting ben gi. Maar tenminste deponeer en. Te yu deponeer en dape, dan van daaruit un kan taki taki oké, den man no wroko nanga a sani fu yu. Maar winsi den man no wroko nanga a sani fu yu, na fu dede. A sma di de in charge, un mus gi a man a ruimte fu a man du en wroko. A leti enke fa Bouterse ben e koli yu ala yuru, a e holi nationaal dialoog ofu a e wroko nanga programma nanga weet ik veel. Niks fu den sani dati a du. Dan na tide dan na Chan wi o wani kii. En ik zeg, president, VP, regering, un tyari naar un inzichten nanga un kennis di un abi. Tuurlijk, pe kritiek e gi, pe bijstelling mu kon, un tyari bijstelling kon. Fa mi srefi, mi fu Gadu, mi no ben o de na a nationaal dialoog sani. Ya, di den man fende vooroverleg, yu e holi vooroverleg srefi. Mi no ben o de na a nationaal dialoog sani ya. Eerlijk, komoto a mi bofati mi e taigi. A regering de gekozen en a regering abi en richting di a e denki kon fa a ini sowtu situatie a de, de mogelijkheden di a abi, den sani di a abi ter in beschikking fu daai a kondee. En mi denki taki a regering e probeer zoveel als mogelijk fu daai a kondee ne en beste fasi. A ini a situatie di un de. Wanneer je kijkt, als je internationaal ook volgt, den sani di un e miti a Saanan ya, no vreemd. Bun fu den sani na den na-effecten fu, zeg maar, san e pasa ook tu internationaal. Het zij yu wani bigin na energie. Overal ter wereld a e go omhoog. Yu sabi, tuurlijk heb je situaties hier die je zou moeten bekijken. Zeg ik, enke fa den man e taki taki, laten we bijvoorbeeld EBS doorlichten. Fu luku efu toch a prijs no man kon a ondoo. Laten we naar die situatie van die stuwdam gaan kijken. A prijs di Staatsolie e seli a stroom gi EBS. Dat zijn wel zaken die mi e feni taki ya, we kunnen de discussie daarop richten. En voer a discussie tapu wan zodanige wijze di kande un kan puru wat voordelen daaruit. Maar internationaal, als je kijkt naar een aantal bewegingen, dan is het niet vreemd. Enke san un e si a ini Saanan ya. Dus fa den man e go na a nationaal dialoog, eigenlijk den man ya mu holi den mofo nanga nationaal dialoog sani. Den man no kon na a taki de moo. Eigenlijk un no wani yere neks fu den man a ini a taki de moo. Alhoewel mi taigi yu kaba, mi taigi yu mi denki fu na mi, mi no de na a nationaal dialoog sani ya. Omdat wan duidelijke richting de gekozen fu a kondee eti. Dan den man na blabla, den man e blabla zomaar, vind ik. Ik ga je eerlijk zeggen. En dat moeten we leren a ini a politiek bestel di un de. Tuurlijk, yu man abi kritiek, maar na den sani di den man e bali nationaal dialoog mu kon ya, dan wat? Dan ga je die politieke regering opschorten. Leg me uit. Dat taigi mi no, leg mi uit. Enke regering mus du san yu mus du. Èn son man no e go na a vooroverleg fu nationaal dialoog ya. Den man ben sabi den eigi geschiedenis moo betee. Dan eigenlijk kande nooit den man ben o taki wan sani over nationaal dialoog. En dan heb ik het echt over NDP onder andere. Yu begrijp? Èn enke fa NPS de ape. NPS no e teki en verantwoord tu fu wan partij di tyari omen regering a ini a kondee ya so. Dan zouden ze ook rustig moeten zitten. En gelet op a laatste ontwikkeling fu den, dat eigenlijk NPS e stort un neer a ini wan onderwijscrisis. Geloof mi, un no merk en op tide. Maar laten ze maar iemand anders aanstellen daar op het ministerie, dan je volgt. Die minister zit er toch tot 17 maart. Alhoewel un du wan beroep ya tapu a president fu luku a sani de, mi sabi taki den man o teki a politieke overweging, dat zal zwaar tellen. A politieke ondersteuning na a minister tu. Ma mi feni taki un ben mus luku a nationaal belang. Ya, te a e go aba a onderwijsvernieuwing di un zet in fu un ben holi a minister ya. A minister srefi taki en. A no taki, a no e feele taki a systeem o kai a watra. A systeem kan go doo, dati a minister srefi taki. Ma yu mu abi a motor di e trek nen. En tot nu toe kan ik niemand anders voor de geest halen di o hali kakakaka na a onderwijssysteem ya, model di a minister ya so introduceer. Un si den stevige kritiek di kon. En als je niet goed staat ini yu susu, dan yu e losi fika. En efu a motor inderdaad komoto, vertrek, dan hebben we een probleem toch. San dan, wi o parkeri a systeem ya? God behoede ons. Maar onder andere, je kan die schuld schuiven in de schoenen van NPS. A schuld un mus gwe na NPS. Di no e denki a nationaal belang. Fa den man dyompo kmopo de na, leti enke den man e seifi densrefi zogenaamd. Den e komoto a ini a regering, en ya no e go bun. Yu no e teki verantwoord tu als politieke partij. En ik weet niet, di na politiek tan so, den man taki binnen politiek, yu no e taki nooit nee. Ma ya, mi no denki politieke partij e sidon e wakti fu wroko nanga NPS moo om bij een volgende regering midden ini a sani fu den man lusu. Mi no denki taki a man o abi somen furu vertrouwen na NPS fu go taki den e wroko nanga den. NPS heeft zoveel regeringen gezeten met andere politieke partijen. Den man tan nanga den man, ondersteun den man, gi den man a kaka. En yu e si di a kaya den man. Den man e grati gwe. Maar dat alles hebben we al uitgelegd in een aflevering. Un analyseri ala den sani de kaba wan leisi. Dus dati den man e kisi ervoor taki den no e go na a vooroverleg van nationaal dialoog. Ik zeg, we kunnen niet rekenen. Den man ya so no serieus, den man ya so no abi wan juiste agenda di den e holi. Den man de bezig nanga wan hii taa sani. En ik zeg, enke fa mi gi a verhaal, te yu o go na wan taki, dan a bun fu un meki en mofu moi, fu sabi fa a taki o waka, sama nanga sama mu kon na a taki. En efu yu no wani go seka a pisi de, taki a pisi de, overleg, dan yu no de serieus a ini san yu